Musica Questo video lo devo fare Lo devo fare perché lo devo fare Si deve fare quello che si deve fare Quindi Ciao dei fari, benvenuti in un nuovo video Allora Bella No I miei che mi chiamano per sapere se voglio il pesce stasera Ciao mamma, ciao papà, voglio tanto bene Questo è uno di quei video appunto che Più o meno avete già visto nel mio canale Nel senso che, si, sono già stata in doccia davanti a voi E si, ho ricevuto già critiche Del fatto che ero nuda anche se non si vedeva Però va bene E iniziamo col video Cosa faccio io in doccia Ciao Piano pianino Fa freddino Oddio Madonna Questa era proprio fredda Ok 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 Era proprio fredda Ma che No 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 Mi sono dimenticata tutto fuori No Devo uscire con sto freddo Ah Un pelo Eh ma dove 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 sta questo pelo Dove Dove non ci arriva Non lo vedo mica Ma dove cacchia Allora sta sto pelo Ma dove cacchia Ehi Gira tutto Ehi Buongiorno Mmm Sciacchiamoci il viso Ah Ah Oddio Brucia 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 Acqua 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 Brucia Acqua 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 Brucia Brucia Acqua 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 Labiamoci il viso Cosa sono questi rumorini Oh mio dio rumori Oh c'è paura Lava lava Cos'era questo rumore Lava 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 Devo vedere se ci sono mostri Taglia Sciacqua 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 A per la romba Anche la lingua Anche la lingua Anche la lingua La poeta Ah Oddio Aia Ogni volta sta storia E che meraviglia l'acqua Pelo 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 Dovevo proprio rispondergli In quell'altro modo A quello lì Ma alla fine Gli ho risposto bene Dai Sono un genio Sono Sono Ehi Ci sono mostri Sono Jack e Rose Sono io Sono io Scusa Levate Grazie Sono Ah Era così che doveva Mi sono dimenticata Di fare quella cosa Dio mio Quanto sono scema Oh ma Ma l'acqua Non si può toccare Perché l'acqua È fatta così Non capisco Che cose strane Meno peli per me Ah Più peli per te Ah E guarderanno me Ah Non guarderanno te Ah Perché io non ho peli E tu sì E io no E tu sì E io no E tu sì E io no E tu sì Pochi peli a me Tanti peli a te Pochi peli a me E togliamoli Anche da qui Sì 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 E togli i peli Anche da lì Uh huh Uh huh Uh huh Uh huh Uh huh Uh huh Un pochi peli a me Un pochi peli a me